Yang udah mati dia nggak mau, soalnya bukan untuk dimakan, untuk dimain. Malah ngejar itu. Balik lagi ya, dia ambilnya yang udah mati. Kau makan enak emangnya? Enggak, rasanya aneh. Ya dimakannya protein ya. Sudah. Kalau ada yang masih hidup yang dikejar. Dapat nggak? Senang dia main. Udah mati dah, tak ada lagi. Oh masih. Mana aja jatuh. Bolak balik dia berlari.